Kirin. Navenda Revenda Kurdistanî bi xêrhatina hemî hevalbend û endamên xwe jî dike li cihê me yê nû cihê Kurdistan TV. Em spasiya Kurdistan TV dikin ku ev derfet dabû me ta ku em çalakiyên xwe yê rewşenbîrî û civakî berdewam bikin. Berî her tiştî em ê xulekek an li ser sirûda Ey Reqîb em ê hemî rawestin ji bo şehîdên Kurd û Kurdistanê fermo bikin. Belê. Weke ku em weke me hûn dizanin jî û hûn dişopînin, Navenda Revenda Kurdistanî her bi çalakiyên xwe berdewam dibe ji bo hevgirtinek qayim di navbera civakê Kurdî li diaspora. Ev yeka jî weke erk em ser milê xwe dibînin. Dema ku nivîskar an afêner bi giştî cihê xwe dibîne û dibîne ku hinek xwedî lê derdikevin, sazî xwedî lê derdikevin ev yeka jê re dibe alavekî bingehîn ji berdewamkirina nameyê xwe yê afênerî. Em ê pêşî derfetê bidin Mamosta Abdullah Cindî, berpirsê Navenda Revenda Kurdistanî li Düsseldorf ku axaftinek xwe pêşkêş bike. Weke her car berî çi çalakiyê em vê yekê bi rêk û pêk dikin. Fermo hêja. Alo, alo, alo. Hûn gelek gelek xêr hatin ser sera ser çava. Bi rastî em wekî her kak rêberî berî niha jî destpêkê de gotî em carê eve cara yekê ye em îro ke çalakiyekê li baregayê Kurdistan TV dikeyn. Ew Kurdistan TV ya bêjîn berî 20, 20 û tiştek sala li me li Kurdan jî bi rastî bûye xweyî û dengê me çi nebîtin digehîte dinyayê an jî digehîte nav me xwe hemî çar parçên Kurdistanê. Em gelek spasiya wan dikin bi rastî wan ev cihe da me û ewan cih jî yanî bo me mecal vekiriye ku em her car bikarîn çalakiyên xwe li vir bikin eve jî tiştekî gelek gelek baş e û carek dî em spasiya wan dikin û cihê destxweşiyê ye em hemû destê xwe bikeyne nav hev çunkî karê me hemûan her yek e. Karê me hemûan yê her çar parçên Kurdistanê e ku dibêjin ew e diçîte xizmeta têxemeta xizmetkirina doza gelê Kurdistanê de. Gelê me yê Kurdistanê jî bi rastî me gelek nexweşî dîtîne û ser êşî dîtîne û enfal û kuştin û girtin û zîndan û yanî nahêne hijmartin hindî nexweşiyê di gelê me gelek zêde ne. Lewma jî em spasiya we jî dikin ku hin ev rûke hatin eger çi çi. Dost û hevalên me kêm in jî, me zêdetir hez dikir ku ew dost û heval hatibana, lê hindek cara em çi bikin, wesa ye berî du heftiya jî ew ku me kirî li wê hola berî ne li vî cihî bû, cihekê din bû, bi rastî gelek mirov hatibûn ew lê îroke jî çi nîne, çimkî hindek cara karên hizirî ne. Demê dibîte karê hizirî bi rastî mirovên taybetmend tên. Yanî lewma jî ev rûke bêjîn em wek wî bêjin mamostayê me yê hêja û nivîskar mamosta Ednan Resûl wê babetekî bo me pêşkeş biketin ew jî li ser bêjîn zimanê kurdî ye an jî nizîkbûn û yekgirtina zimanê kurdî ye. Lewma jî îhtîmala hey me hez kir ew ê pispor jî zêdetir hatibana da hindek gêngeşe munaqeşe pitir hatiba kirinê lê em ê hey jî em têra hindê dê hebîn, têra hindê heyne ku em mamosta piştî babetê xwe pêşkeş diketin ku em jî her tiştekê we hebîtin me hebîtin em pêk ve gêngeşe bikin û revenda Kurdistanî bi rastî Revenda Kurdistanî ji pêxemet evan mirova dirust bûye, ji pêxemet hewe dirust bûye, ji pêxemet axiftinekê bikênin cihar bi carê an hindek hevalên nizîktir bên an yê nû bên da ew jî tevlî vê çalakiyê me bibin. Çimkî çalakî em Kurd dibêjîn çepik, çepik bi destekî nahête qutan, deng jê nahêtin. Eger em hemû bi hev re nebîn Bi rastî ew deng jî nabîtin. Lê em hemû jî carek din, cara din jî dê her car jî em dibêjîn em evên niha li diyaspora de dijîn, diyaspora de divêt em bibîne nûnerê gelê xwe, nûnerê wê doza xwe ya pîroz. Nûnerê wê dozê eger em temaşe bikin ji mêjûya nû ve ev e berî bêjin sed, 120 sala heta niha bi hezaran şehîd, bi milyona şehîd me dane, serhildan me kirîne, şoreş me kirîne, heta niha jî dewletek bi fermî me nîne. Ya me hey û ney bi rastî jî divêt em biparêzîn di çavêt xwe jî de û dilê xwe jî de ew e qewara bêjîn niha Başûrê Kurdistanê ye. Çavê me lê ye xwişkeka dî jî bo ye peyda bibîtin, birayekê dî jî peyda bît, ew jî Rojavayê Kurdistanê ye. Bi heqîqet divêt em hemû jî giraniya xwe danîne ser hindê. Û eger bêt û em piçek dûrtir jî temaşe bikin, çavê me li hindê ye. Ev projê aştiyê, ev ê niha li Bakurê Kurdistanê jî hatiye bêjîn rojevê de. Heta çend me bawerî bi wan siyasetmedarê Tirk hebîtin. Çimkî ev e ne carek û ne du car û ne deh car ewan em xapandiye. Her ji Sultan Ebdulhemîdî û her ji Etaturkî bigire û her ji serok wezîrê wan bigire heta digehîte ana jî serok Urduxanî. Lewma jî bi rastî bi rastî jî em hîvîdar în, em hîvîdar în çi Baxçelî, Berêz Baxçelî an jî Urduxan an jî ew projê daniye digel xwe, digel Dem Partiyê û gel me Kurda hemûya bi tev de bigihîte qonaxeke aştiyê. Çimkî bi rastî jî her sê parçên diyên Kurdistanê jî bi Bakurî ve jî girêdayî ne. Nexweşiyêt wan jî yêt me ne. Xweşiyêt wan kêm in bes nexweşiyêt wan yêt me ne. Azarêt wan, êşêt wan, zîndaniyêt wan ew jî Dilê me roj bi rojê nexweş in, hîvîdar în ew jî statuyek li wir jî çêbîtin û her wesa jî gel Rojavayê Kurdistanê û gel Başûrê Kurdistanê belkî çi nebît ev sê statuye dirust bibin wê bimînîtin Rojhelat, Rojhelatê jî ew wek bêjin ewa Îranê ew ê jî tiştê xwe yê taybet e ne yê dewletî ne ew bi me zû bi zû çareser nabin. Lewma me nevêt em dirêj keyn. Hûn carek gotî gele gele bi xêr hatin ser sera ser çava bila mamosta jî kerem ketin dest bêjin gotara xwe kerem. Mamosta tu were cih. Niha em ê em û û mamostayê hêja çalakvan herwiha nivîskarê di hemî warên ronakbîrî de çalak Ednan Rêzdar Ednan Resûl wê semînera xwe ber ve yekbûna. Zimanê Kurdî pêşkêş bike. Mamosta Ednan Beşîr Resûl ji ji dayikbûn bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê 1961 mirovekî du caran rastî îşkenceyê hatî. Pirtûkên wî 10 in ango 11 ne ez bawer im. 5 jê zimanê Kurdî ne, 6 jî zimanê Erebî ne. Bawer bike ev mirov gelek qonaxan da weke leşkerekî biyan xebitiye û her di hizrê wî da, dilê wî da xewna azadiya Kurdistanê. Em zêde di pêşgotinan dirêj nakin, em ê derfetê bidin mamosta Ednan Beşîr Resûl tu bi xêr hatî careke din û em bi hêvî ne em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Piştî ku semînera xwe amade bike em êdî rê vekin ji pirsên we, ji têbiniyên we, ji axaftinên we re. Fermo. Roj baş gelî xwişk û bira. Em gelekê xweş in hatine hewa vê semînera yekem vê bargehê pîroz wek hevala gotina Kurdistan TV belkî ser hêd nivîsê bêhtirî kanalê Kurdistanê Zagrosa gelek çapên ji nav û nivîsî bûn û em gelekê xweş in rastî îro bin sibira ala Kurdistanê û serê Barzanî de em dicivin. Em vê wilo temen mezin û dirêj me gelek astengî dîtiye. Tê bîran sala yekê sala 1980 em çûne zankoa hiqûq li mafperwerî li Şamê me tomar kir û me dewam kir. Ji wir ve em dihatin elifbaya Kurdî me bi xwe tanî 10,000 me dikirin. Ka gelo em ê selametiyê bigihîne Dêrikê ya na? Va elhamdulillah me ew jî dî û va me ev jî dî. Em gelekê xweş wek Sêdayê Abdullah Cindî gotî gelek pêşketin di warê siyasî de jî dibin. Tevî ku astengî gelek hene xweşî lê me gelek tiştê xwe jî dît. Yani berhemê kar û xebata şehîda û xebata miletê me jî em hin bi hin bêhtir dibîn û berî ber başbûnê ve tevî ku zehmetî heye. Em nexwazin gelekî dirêj bikin. Semînera min îro ser asteng û aloziyê zimanê Kurdî û ber bi çawa em kar bikin ber bi zimanê Kurdî yê girtî ve em herin. Em tev de jî dizanin mesela ziman bingehê yekemîn an belkî ê pêşiya di hebûna mileta de û miletê Kurd de jî yek ji wan rastî. Ew hebûna me bi zimanê me pêşî ew me diparêzê. Mesela zimanê Kurdî jî ji berê de ji dîrokê ve ew ê hiştiye çanda me, dîroka me, yanî pênasiya me bimênê. Û bêhtir jî bi riya ziman û ya devkî wek gotî bi erebî dibêjin şîfahî çanda me ma. Dema ji ber nivîs gelek kêm bûn. Diha niha yek bêjê ka berhemê hewê dîrokî çi hene? Ez ê belkî bêjim wela Dîwana Ehmedê Xanê, Melayê Cizêrî gelek hene bê ku em nava hemû bêjin. Feqê Teyra, yani Hemedanî îlexî. Belkî pirtûkê jî kêm in, hê dîrok lê bêhtir devikî hatiye ji nifşekî çûye nifşekî. Bêhtir jî çi bû? Ê çîrok, serpêhatiye dibêjin bi erebî hikam û emsal, çîrokê şerab û yani stranbêja belav dikirin. Gelek tiştê dî babet jî be ser de jî her devkî ji nifşekî çû nifşekî. Kur ji bav digirt yan ji civatê digirt temam. Ya duwê zimanê me wek alavê çanda me ya Kurdî ye weka me gotî. Ji xêna wilo rêvebirina. Zanîngeha an zanîngeh jî kêm bû belkî medresa sor hebû li Cizîra Botan belkî yekem yanî kevintirîn dibistan bû. Bes dîsa jî çekê cihê serfirazî ye berî 500 sala dibistanek Kurdî hebe ya ku tirba Xwedê ji we razî Memo Zînê heta niha tê de ye ê ku diçê wa de kêfxweş dibe wilo wê dibînê. Û zimanê me wek pirek ye me û va miletê dora me yan jî miletê cîhanê me bi hevdû ve digihêne hevdû. Wergerana ku çêdibe ji zimanê biyanî ta ku tê wergerandin zimanê bi kurdî yan jî ji zimanê kurdî were wergerandin ber va zimanê cîhanî tevî. Lê ev ziman ka gelo pirsek tê kirin. Nayekê kesekê biyanî ji min pirsê dibêje Ednan hûn gelekî wilo şehnazên xwe zimanê xwe lê miletê Kurd bê ziman e. Mumkin ez gelekî biqeherim ez yanî ew rêya min di laşê min de nemêne. Çawa bê ziman bike ku ew zarav hene bes ew ziman nîne. Zimanê yekgirtî yek miletê miletê Kurd yek ziman seranserê miletê Kurd jê tê bigihê me nîne bi rastî jî me nîne. Heke em qeherin ne bi kêfa me ye bes çeka rast e. Mixabin ez dîsa ez dibêjim em dixwazin bigihine vê qonaxê yek zimanê Kurdî hebe niha nav mileta hemû da zarav hene. Erebî jî zaravê Misrî û Mexribî û Yemenî û Iraqî û Sûrî ne wek hev e ciyawaz in. Belkî miselselat jî we hene. Lê yek zimanê Erebiyê standard heye lugat Quran. Zimanê Quranê ew her kes tê digihê her kes ê xwendî û bixwêne. Bes mixabin me nîn. Me çar zaravî serekî hene ji xêne ê başqe yanî. Zaravê Kurmancî ê ku yanî teqdîrat teqdîrat in ji ber bi rastî wilo ew jimara tu bê dibêje hev qas ser tune. En sazî 60 heftî bi zaravê Kurmancî miletê me Kurd diştexilê. Li Kurdistana Bakur, li Kurdistana Rojava, beşek ji Kurdistana Başûr belkî sêyek ez dibêjim hekê miletê me yê Dihokê û Zaxo û Şingalê û Mûsilê bada û beşek Berzan jî bê te ku Berzan e bê îtiraz dibêjê. Ne mexseda min ji gotinê belkî hejmara miletê Kurd ji Berzan bibûrê Hewlêr, Silêmaniyê, Kerkûk, Helebçe ev parêzgeh in bi soranî diştexilin. Di du Kurdistana Rohilat ew jî beşek jê kurmancî diştexilin, du beş belkî bêhtir teqdîrat in dîsa dibêjin mumkin kêm zêde ew jî bi soranî diştexilin û hewramî jî diştexilin teban hewramî û ev Kurdistana Başûr zazakî an zazî jî heye ku miletê me beşek ji miletê me bi kar tîne. Nexwe li Kurdistana Rohilat goranî û hewramî heye em bêjin yek zara zazî ya zazakî heye û kurmancî û soranî. Li Kurdistana sor ya wextekî neqeba Îttihad Sovyetê wa de ew jî kurmancî wek me diaxivin û bêhtirê kesê li revenda Kurdistanî li Ewropa ew jî bêhtir bi kurmancî diştexilin. Çima jî ji ber xwe ya ew zordariya ew mecbûr kirî neçar kirî derve welatê xwe bikevin bêhtir ji va ji va parçeyê bîne yanî. Yanî zêdeyî nîvê miletê Kurd li ji Rojavaya Kurdistanê mixabin neçar bûna ji welatê xwe derketina. Gelek ji Kurdistana Bakur û va parçeyê dî Kurdistanê. Ev mesele hemê ji xeyna kesê ku li va bajarê Hindirûyê Sûriye û Iraq û va welatê dî ew ew jî mesela Kurdê me yê Şamê yê taxa Kurda û gelek cihê dî hene zor ava zan ça tev de gotî ew jî belkî hinek ji van zimanê xwe jî ji bîr kiriye mixabin xelkê me yê li Bexdayê an Tehranê an Enqera an li Şamê û ya ji hemûyê mixabina herî meztir. Miletê me li Kurdistana Bakur nema bi Kurdî diaxivê. Sedî ez bêjim te 75 e zor spas. Ez bêjim 75 e belkî bêhtir. Yanî mixabin ev heval me hene van niha li Amedê ne ew bêhtir ji min dizanin. Yanî ev çi ye? Bi rastî ez xwe nema tê dikim. Û ne zû ve ye. Berî 20 sala Tirkî nediştexilî, Tirkî nedizanî. Lê mixabin niha bêhtirê wa yanî ez bijim sêr binek zêde nexêr bêhtir sedî heştî ye, 85 e, nota ka çiqas e. Malê xwe de yekê gundî me di cihê Botan, cihê Cizîra Botan, cihê Mêrdînê, cihê ji xwe Amedê wa dikine. Tirkî diştexilin. Cihê mixabinî mezin e bi rastî. Miletê xwe zimanê xwe ji bîr kir. Niha hinek hene duh jî eyn civatek hebû ew pirtûkxana cîhanî beşê Kurdî vekirin. Gelek ji va biraderê amade ew jî li wir bûn. Di mêzênê hinek ji wa bi Kurdî min re diştexilin, wextê hemdû diştexilin bi Tirkî diştexilin. Yanî mixabin ev bûye êşek nav me de. Ev bela bela bûye çawa bûye ez nema tê dikim. Mewduê dî jî wilo ev tirsa heyî ev nifşê nû ê revenda Kurdistanî gelek ji wa gor têkiliyan dikin, gelek ji wa êdî bi Almanî diaxivin. Bi hevdû re zarok bi Almanî diaxivin. Yan hinek ê wek me gotiye bakur bi Tirkî, belkî hinekê Sûrî wa de Erebî biaxivin bi hevdû re. Ev jî hê mixabinî bi rastî tirsekî mezin cem çê dike. Bêhtir jî rexneya dî jî dema partiyê me Kurdî Sûriye bê ferq û cidayî ez dibêjim belavokê xwe, kovarên xwe, rojnameyê xwe wala belavok bûn rojname jî bi mana rojname nebû yanî belavoka hîvane derdixistin bêhtir bi erebî derdixistin. Kovarê wan jî bi erebî bûn, çendek hebûn û cihê rêzgirtinê bûn. Yani em nexwazin ava geleka bin ji ber qe em hineka ji bîr nekin lê hebûn mesen kovarên Kurdî weka Gelawêj, weka Pirs, weka Newroz rojname hebû yanî weka gotî li Şamê hinek hebûn Kurdî û Erebî mamosta Goman yek ji wa kesê rêveberiya wa rojname dikir Jîn belkî jîn bû enî hebûn cihê kêfxweşiya me bûn lê gelekî hindik bûn. Ê çima wala miletê me têna ger me famosa tu wa fêrî Kurdî bike. Tê bîra min mizûva enî karê tenzîmî me gelek kir şevê dawiyê em jê bêhêvî bûn xwe xwe wek kesekî serbixwe rastî. Yanî me ji we re digot mesela hinek hebûn kovar û rojname Kurdî jî derxistin Erebî jî baş bû. Bes hew te yek belavok heye an kovarin an rojnamê me got Cerad Mantiqî ew jî bi Erebî derdixê nav tenê Kurdî ye wela roj azadî jîn bes kovar Erebî ye mixabin yanî bi ca gelek êş û azarê me hene gelek nexweşiyê me hene em dixwazin ji xeynê wilo metirsî gelek heye ser zimanê Kurdî. Yek bêje ma zimanê Kurdî dirust e temamen na. Metirsiyê ku heyî hebûna me çanda va miletê dî ê ku me destgîr dikin weka û zimanê wa wek Erebî, wek Tirkî, wek Farsî gelekî bandor me kiriye. Mêzênê xelkê me miletê me diştexil bi hevdû re ev xelkê Rojavayê Kurdistanê ji dêrika hemka me. Mêzênê ribeka gotinê derdikevin bare milet re jin û mêr, xort û keçik Erebî tevlî Kurdî dikin. Yani ew jî sedem hene. Bes mixabinî ye, cihê mixabinî ye. Di do ê miletê ku Kurdistan Tirkiye Tirkî têxin nav gotinê xwe de. Ne? Yani mezê wextê diştexilin wê bêjin qafî, wê bêjin oxloq, wê bêjin yani weke Erebî em dikin nav zarava xwe de. Ew li Tirkî dixwîne de. Ê Kurdistana Îranê belkî Silêmaniyê ta radeyekî Farsî dixwîne de. Ev jî yek ji nexweşiya me ji xwe zaravê me ne yek e. Lê ser de em va çima çanda me ewa belkî dibistanê em dixwînin va zaravana ser de min jî gelek hene. Wan bêhtir jî niha ev mesela em dibêjin zimanê cîhanî an el-ewleme ew ê jî gelek bandor me kiriye. Yani gelek miletê dî jî dane pêşiya xwe hin bi hin em wa bandora wan me dibê. Heta niha ji alîkî ve tiştin hene mifayê wê hene lê zerara wê jî heye. Yani niha zankoyê Kurdistana Başûr û em kêfxweş dibin rastî me yanî beşekî beşê belkî sisêye bi jimara miletê xwe û bi xaka xwe Kurdistana Bakur, Kurdistana Rojhilat, Kurdistana Başûr nikare me têya beşê biçûk ji aliyê Kurdistanê Rojava. Gor zanebûna me, gor zanyarê me Bî sih û dê zanko hene, ê taybet û ê giştî û çekî cihê serfiraziyê û keyfxweşî ye. Bes kurê me Mizgîn derçûyê zankoa endezyariya ji Hewlêrê guha bû yanî kurdolojî hebû belkî herekî dixwend bes wek dî tev de bi îngilîzî bû. Erê gelkî baş e û ez dixwazim jî niha xwendina bijîşkiyê an endezyariyê an hemû şerêtî ê zanyarî an ê elmî bi îngilîzî bê bes wek dî jî erkî ve zimanê te din têk diçê. Wextê zimanê ma zimanê qisûr efka em evê gelêrî û em ê evê gundî û hema ziman hema nan û av û tenê wile ye qey. Ne wextê bû Tu çûyî îngilîzî bandoreke xirab li zimanê kurdî tê kirin. Belkî ezmûna ereba Sûrî tenê xwendina bijîşkî, xwendina tib bi erebî bû. Belkî li nav welatê ereba Sûrî tenê bikarîbû. Carna tevî rastî zehmetiya jî bû. Lê meqsed ev jî yek ji tirsê pêşerojê zimanê me yanî têk here hinde. Dîsa em ne hema zehmetiya tenê bêjin û kelema tenê bêjin. Lê xweşî jî hene. Yanî weka gavin tên avêtin em pê geşbînin. Tiştê wilo geşbîniyê min wir çêdike an jê tefawulê yanî ragihandina kurdî gelek çêbûye. Ez dibêjim zêdeyî 50 kanalê Kurdî û ê Kurdistanî heye. Zêdeyî 50 qenatê Kurdî Kurdî me ev ev karmendê di va kenara de ew in yanî weke çi dibêjin xwe mecbûr yanî neçar dibin xwe fêrî Kurdî bikin û Kurdî yanî hemû programê xwe Dengûbasê xwe wek dî bi kurdî bidin ev tişeka baş e bi rastî ragihana me fere dibe û belkî heke weka mo dixwazin ji wê bêhtir fere bê mo karî têbîniyê xwe bêje. Ez dixwazim bêjim bila televîzyonê me ne wek hev bin hema weke hev hew wala hemû jî dengûbasa bidin programên taybet çê bikin. Gerek wilo bi aliyê posporiyê ve hem texesus ve hebin yanî. Yanî ev wê baştir be û zêdeyî zimanekê jî. Yanî niha wek nemûne Cezîre ya Qeterî bi erebî ye lê bil muqabil nisxa îngilîzî ferq dan. Muhim ew jî yanî xwezî pêşerojê de ev qenawatên me yê televîzyonî em hem weke min gotî texesus naz hat meselen Perîstank heye Ya zaroke çeke xweş e. Taybet e bi bi zaroka, bi stranê wa, programê wa, bi guhdaniya wa. Ev wilo weke posporî çêbê di va kanalê Kurdistanî de di do bi zimanê cîhanî jî hinek werin weşandin wê gelekî baş bû. Sisê. Beşê Kurdî di zankoyê cîhanî de divebin. Yani niha gelek dewleta zimanê Kurdî tê xwendin zankoyê de. Em karin bêjin Swêd, em karin bêjin Fransa, em karin bêjin Kanada wa li Almanya zanko Kurdî ji xwe divebê. Ne hema wê tenê ev di dibistana de Gor zanyarê min heşt wîlayetê Elmanî de di dibistanê fermî de zimanê Kurdî didine qutabiya û her cihekî bes dêbavê zaroka her nizan belkî hinekî ew bêhtir jî nizanibin her nehde zarok li medresekê hebe dêbavê bixwazin Kurdî zimanê dayikê were dayîn wê bidin bes em mixabin em lê nabine xwe. Yani derfet heye me got tengî de wextekî derfet nebû bes niha derfet heye em lê nabine xwe. Ew cihê mixabiniyê bi rastî. Çima çêdibe ji xêna zimanê Elmanî û Îngilîzî zarokên Kurdî bixwînin çima ez ê nexwazim. Em hêvî dikin em tev de bi hevdû re vê meselê miqate bin û bikin mereq ji xwe re û dûr bin zarokên me da kurdiya xwe ji bîr nekin. Tiştek edî jî heye bi rastî tevî ku têbîniyê me hebin, rexneyê me jî alîkî hebin bes demekî hindik de Rojavayê Kurdistanê zimanê kurdî kirine zimanek fermî û ji refê yekê ta ku ê derçûyê zankoyê kurdî xwendin. Yanî ev gavin demek kin de di wekî qonaxa ku tê derbas bûyîn ji piştî şoreşa Sûrî heta weke niha 12 13 sala de qutabî derçûyê zankoyê kurdî xwendin. Û ême ev yek ji tiştê baş bû ku ev tevî ku caran têbîniyê hinek hebûn yê me hebû me digot çima kurdî ne fermî ye çima zarokê me derfeta wan ye bes cem min başiyê wê ji kêmayiyê bêhtir bû. Dema min hûn ber hev dikêşê başiyê wê bêhtir bû û ev çeka baş e bi rastî yanî hevalên me hebûn. Dostên me hebûn çûn Tirkiye belkî li ew derçûyê wêjeya Kurdî xericê edeb Kurdî ji Tirkiye meclisê birin çûne wê dê mesela kartan gelek hene. Rastî wilo yanî me berê berê çi bû zimanê Kurdî xwendin û nivîsa zimanê Kurdî ê kesê bijare bûn yanî nexwe ne Bes niha bûye her kes, her kesê li Rojava qutabiyê şeş heft salî kurdî dixwîne heta ê derçûyê zankoyê. Cihê kêfxweşiyê bi rastî ev yek tişta wilo em pê geşbîn in. Bêhtir jî nexweşî gedî jî heye mesela zimanê kurdî qe em ser derbas nebin. Me zarav çar zarav hene bê zimanê kurdî yê girtû û dîsa me sê tîp li pê me dibêjin pît ne li Kurdistana Başûr dibêjin pît. Pît jî ne yekin tîp herf. Ebcediya latînî teban xelkê me yê Kurdistana Tirkiye ê gelek va hevalê vir pirtûk jî danerî kirina niha hinek em spasiya wa dikin. Di du Kurdistana Rojava ev latînî dinivîsin. Kurdistana Iraqê, Kurdistana Îranê tîpên Erebî dinivîsin û Kurdistana Sor ya niqaba Azerbaycan û Ermînya de ya wextê çêbûyî û mixabin hate rûxandin piştî temenê xwe şeş sala ma li wê dê tîpê Sîrîlî dinivîsîn. Niha hinekî Ew vegera hene li tîpê latînî ev çeke baş e xwe nixasim mala Celîlî ê ku cihê rêzgirtinê ne wê çûyî em em bêjin wekî cihê wa beşdar rengî wê xwedê divanê xwe biware bike. Gelekî xizmeta çanda kurdî kir. Gelek teban nexwe di nava bên qen ji bîr nekin bes ew bêhtir gelek wî mala Celîlî gelek ji wa hebûn. Ordexanê Celîlî, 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 Cemîla Celî û pê bikeve. Teban em gelek dî jî hene em nehemcê nava bikin bes min gotî cihê rêzgirtinê ye. Îde nexwe nexweşiyê kurdî ji xêne çar zaravin sê ebcedî ne, elfeba ne. Ev jî zehmetiyê me çêdike. Gelo ka em çi bikin? Çareserî çi ye? Berê gelek hewldan bûne û proje jî hatine danîn li Peymangeha Kemal Fuad li Silêmaniyê sala 1980 heta 1990 hewldan çêbûn nêzîkbûne bêhtir her du zaravê sereke ê Kurmancî û Soranî. Ew êdî jî cihê rêzgirtinê ne. Bes miletê me yê bi zazî diaxivê an bi goranî an bi hewramî bidê ber hev kurmancî re hindik in yanî em karin her divê em mifayê jê bikin ne ku em wa paş guhê xwe bikin belkî peyvin gotin şêrîn va zarava de hebin kurmancî soranî de nebin yanî her divê win û mesela resman de jî yanî mesela weka me gotî nehw qewaid de jî her divê hemû mifa ji wa wergirê lê yê sereke kurmancî û soranî ne. 80% heta 90 miletê Kurd kurmancî soranî diaxivê. Nexwe herka gerek nêzîkî hev bin. Ew proje wilo bûn rastî. Hinek kar û xebat jî kirin. Weke ferhengê hevbeş çêkirin an qamûs o gotî tiştê mecemî hinek gotin û gotinê rêzimanî ê qewaid çawa nêzîkî hev bikin. Ya dî Korê zanyarî hebû li Bexda em piştre hate guhestin ba Hewlêrê sala 2005 festivala Dihokê çêbûye te nivîskarê Kurdistanê Mamosta Hesen Silêmanî ji me re daxwazî çendikî weke Sema Kurd em çûn dezgehek rewşenbîrî bû rewşenbîrî û hunerî hevalê me li Dubey bûn û em neh kes ê rêveberiya wê li Sûriye bûn. Em çûn wê em hatin piştî em hatin me 10 rojan man me gelek çalakî kir. Em çûn yek ji cihê em çûyî ew korî zanyarî kora zanyarî hebû li Hewlêrê Diktora Kurdistan û Kiryanî serpereştiya wê dikir û zanûyê jî gelekî pirtûkê hebûn. Tiştên xweş bû, proje xweş bû û tiştên baş dev dest anîn jî. Yanî ew bêhtir ferhengê kurdî kom kiribûn û ji wa dixwestin yekî derxin yeka sereke werê bikaranîn, gotinê peyvê werê bikaranîn. Lê wela bigihin asta danîna zimanê kurdî gelek û danistanin bû. Hûn çawa dibînin yek pêşniyara me ku hê jî ez dibînim ew pêşniyar rast e. Kar bê komîtên hevbeş an weke dezgehên xurt yanî ya sereke hebe û ê li şaxa jî hebûn, liqê wê jî hebin, dera hebin. Gotinê kurdiyê nehatî nivîsandin ferhenga de berhev bikin. Di do ew komîte ez dixwazim tesewir bikim çêbibê. Ne hema kesê pospor, hinek dibêjin kesê pospor bû min got rast e. Kesê pospor hebin. Lê hemû kesê miletê me karê tê de cihê xwe bigire û dikarê mifayê jê bigire. Yani li cem me yê bibûrin vê gotinê mana karê miletê me ew berê. Belkî kalkê me û bavê me û bapîrê me jî hinek ji wê kiribin. Ê şivan û ê gavan û ê cotyarî belkî navê hin giya, kulîl, tiştê çorê, kêzik, morî dizan çê jî ê profesor bêhtir zanibî. Çima temenê xwe 23 sala nav giya de û nav gula de û nav kulîlka û nav kêzika û nizam çi derbas dibe belkî ê profesor pirtûkê pê ve 10 car neçû vê çorê. Mana çi dibêjim? Yani mirov kare mifayê ji her kesî bigire. Û zimanê kurdî yê me teva ye, ne yê kesekî tenê. Ya dî li yanî ka gelo niha yanî mo çawa karibê kar bike. Ez bînim ji salayekê dest pê bikin Danerî û nivîsê werin danîn ji refeyekê re. Em berî refeyekê jî sala sefayekê ê weke gotî ê piçûk ê 6-7 salî yan 4-5 salî zarokê 4-5 salî bi erebî dibêjine Riyad Atfal an Rovdul Atfal an ê zarokê piçûk ji wê dest pê bikin û herin salayekê û hin bi hin Her sal ê refekî paya bikin. Ew zarokê nifşê dest pê bike. Herê sala du ew daneriya wa pirtûkê wî temam pêkhatî be û sê heta ew zarok ew nifş herê bibe derçûyê xwendina diktora. Belkî 20 sal dom bike, belkî bêhtir. Lê mazar em ji bêzimanî her me zimanekî bine xwe zimanekî û ew gotin û ev peyvê ku werî levkirin bi va bi kar bên divê gotin xweş bê, bi wate bê, sivik bê, heta ji mo bê belkî deh gotin hebin. Belkî hinek ji me vê bêjin nivîsok, nivîsar, Pênûs, xam, navê dî îlâ xêr. Bes kîjan bimênê baştir e, wê dêne wî dî mênê destek jê re. Weke gotî mênê erebî dibêjin ihtiyat. Ev mirov kare mifayê bibînê alîkariya nava dezgehên Kurdistanî hene ê zimanê kurdî ew têkiliya nava de xurt bibe û hevdû piştevanî hevdû bin û destek bikin. Mirov karê mifayê ji ezmûnê cîhanî jî bigire. Gelek milet hebûn berî niha em dîsa dibêjin ji bêzimanî bûna xwedî ziman û serketin. Wek pêşniyar nexwe wek ayê çi bêjê, yek jê mirov miletê xwe agedar bike û zimanê xwe ne ew ne zarokê we xwe ji bîr neke, zimanê xwe paşguh neke. Yanî ev tişeke gelekî giring e û nexasim ê revenda Kurdistanî hemû li ciha hemû dewletê cîhanê. Ji Australya heta Ewropa, Amerîka ya. Do ewa ku werê kirin rengekî bi renga ji miletê me Kurdistan Bakur re wa serê wa bixin dîsa miletê xwe li zimanê xwe vegerin û ne zehmet e. Yanî hê ziman erê gelek he bi tirkî diaxivin lê hê ziman nehê ji bîr kirin. Ewa mamosta hinek bar vir in ji min çêtir zanin kurdî biaxivin. Mana xwe ew ew yanî hê hêvî heye, hê em bêhêvî nebûne lê gerek çareser bibe. Yanî wextê mirov mane bê bêhtir ez dibînim bîr û bawerî ye yanî. Yanî çima wextê tevgera kurdî bê em nava bêjin û em bikevin ewa de karî miletê xwe qane bike 50, 60 hezar kes bawerî wa bên her şehîd bin xwîna xwe birijênin lê çima nikare wa qanûn bike ziman xwe vegere. Ez dibêjim gor zanyariya bi ewek vela kirin Tirkiye ka kî dixwaze zimanê kurdî zimanê ê dayikê yanî di dibistanan de bixwênê Ê gotîn erê em dixwazin gelekî hindî bûn. Weke zanyarê min kêmî 50,000 kes bûn. Ji 25 milyon kurd 100,000 nebêjin erê em me vê zarokên xwe me bi kurdî bixwînin cihê mixabinî ye. Divê yanî tevgerek vê meselê de gelekî pêwîst e ku bibe. Yanî niha ez ê çeka dî bêjim. Em dibêjin mafê miletê kurd gelek mafê me her zeman. Heka sibî hikûmeta Tirkî Erdogan li hîskekî bike bêje zimanê kurdî. Nema qedexe ye, bila ferengî fermî ê bixwazê, ê bixwazê bila di medresa de kurdî bixwînê. Newê me em ê meşhokê rakê. Na, yanî wextê em naxwazin miletê me dûrî wê ketiye. Bû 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 yanî arêşeke mezin di nav me de. Haka bêjî nala vênevê tişteka dî ye tiba. Em wek dî heta dibêjim kesên her kesekî ji me tişta dikarê weke ferhengeke piçûk çêbê wa gotinên cem xwe binivîsî belkî bibê weke ev çemê mezin hene ew çilîqin hene an şivîn yanî em bi erebî dibêjin rewafid ne cokin belê şaxnê piçûk hene diçin ser wê ava mezin wê xurt dikin. Em jî dibêjin ma ji me karibê Xwedê bike sed gotin cem hebê. Mamosta 200 hebê jî 500 jî 1000 mo binivîsê bivekî rojekî ji roja lazim bê bêjin kerem kirin ev ji ber her yanî zaravê kurdî gelek peyv hene û her cihekî jî gotin hene. Yanî belkî ev gotin vir hene wê de jî tune. Tedî hukmên û Kurdistan Zû de Kurdistana Yekgirtî me nîne. Yanî ew yek sebebê zaravê me çima belav in? Me îmaratê kurdî gelek hene. Yanî di demê îslamî de heta niha 40 îmaratê kurdî çêbûne. Lê her yekî jî cida ye. Îmara Botan ne weka îmarata Soran û ne wek em nehewce nava bêjin yanî. Vê nexwe em bêjin hima ê ji me çi cem hebê binivîsê belkî rojekî roja va ferhenga û tiştê gotinê li cem miletê me jî heyî bidine hevdû û yanî werê mifa jê werê dîtin. Destpêka dîsa dibêjim me nexwazin gelekî dirêj bikin belkî danûstandinê we ji xwe re mesela wilo dirêj bikê. Em begawaziyê didin hemû kesê berpirs û ê serkirdayetiya miletê me dikin. Û ez ê bêjim û ma zanim hatine vî cihî serê vezayîn pişta me ala Kurdistanê bina alê de em keyfxweşî dixwazin xizmetê bikin, xizmetçiyê miletê xwe bin û beriya wê sandin xwe zû ez dibêjim hemû parçeyê Kurdistanê yani carna wilo min got min got xwezî Sedê Mesûdê Berzanî lêvegerê Kurd yani lêvegerê Kurdistanê ew ji aliyê xwe ve heke em nikarin dewleta Kurdî niha ragihênin berhema hewl dan divê beryarek were standin ber ber bi zimanê Kurdî ve biherin. Em nabên cih de wê pêk were. Lê wextê beryar hat standin wê xizgavin gelkî baş wana bê. Taban va parçeyê dî Kurdistanê jî ez bêjim yanî Kurdistana Bakur, Kurdistana Rojava, Kurdistana Îranê tev de jî û niha ev demê henê tişta baş jî hemû serkirdeyê Kurdistanê nêzîkî hev in. Li hev dû dirûnin, hev dû re digihin bîr û baweriyê hevbeş, digihine beryara. Ez hêvî dikim yek ji wa civînê ku hevdû digihêne hevdû vê meselê henî deyn derçavê xwe bikin û gav were avêtin ji ber kar bibê ber vêkirina zimanê kurdî ve û destpêk mumkin yekîtiya weke me gotî tîpa an ebcedî an elfebayê were kirin dû vire herin gavên dî û ez ê dibêjim li vir bisekin naxwazim gelekî dirêj bikim belkî semîner Me amade kiribû ji bo dirêjtir bû em dereng jî man û qene ew jî çênebê. Em gelek xweş bû hatine hewa bi vê civata xweş û weka kurmanc dibêjin heka hinek vê wela gelek ne amade ne ez dibêjim ê civat min hene hindik û rindik xweştir in ji ku sed însan hebe û kes li te guhdarî neke. Em gelek kêfxweş in bi hatina hewa. Spas hêja. Bi rastî ev semîner bi rastî ne tenê rojek tenê jê re ne bes e. Pirsgirêka zimanê kurdî pirsgirêkek demdirêj e. Me jî weke Navenda Ravenda Kurdistanî belkî bêtirî du çalakiya me hema behsa zimanê kurdî kir. Yek jê jî dema ku min hevpeyvînek gel Mamosta Abdullah Cundî kir, me beşek jê jê veqetand ji bo zimanê kurdî. Gelek pirs di derbarê zimanê kurdî jî hatin di wê çaxê de. Yek ji. Karên yek ji erkên me îro wek Navenda Revenda Kurdistanî ku em li ser vê projeyê ji dil rawestin. Ev komcivînên me, ev danûstandinên me bi hevdu re li ser asta hemî komeleyan divê em şaxên xwe bi hevdu ve her têkiliyên me bi hevdu re hebin. Her em karibin çalakiyên hevbeş bikin jî. Ça çalakiyên hevbeş bi bêtir sûd wergirin ji bo em karibin civakê bêtir bên. Dema her kes cuda cuda yanî birêve û werê girtin helbet her kes em bêjin ji rengê xwe hez dike dixwaze taybetmendiya xwe bê parastin lê di derbarê civaka me yê Kurdî û pêdiviya we pêdiviya wan bi hevgirtina me jî heye ta ku ew jî bizanibin ku em karekî ji dil dikin û bên serdanê cihên me bikin, cihê çalakiyên me bikin. Belê, ez ê bidim zanîn ku îro em bên Birêz Şamîran Bêkes gelek xebatî dide li Düsseldorf dike wek komela Ornîna. Spasiya hatina wê jî dikim bêguman. Belê, em ê karibin li vir bajarê Düsseldorf ji ber ku bajarekî mezin e û civaka kurdî gelek tê de dimîne, divê em karibin xelkê xwe bênin. Em karibin çi çalakiyên ku bêtir xelk hez dike jî em li ser wê bisekinin û karibin xelkê xwe jî bicivînin. Çi nabe ji vir û pê ve ku em bêjin em yek alî bixebitin yan dûrî hevdu bixebitin ji ber Hejmar wê her kêm be dema her kes ji aliyê xwe ve xebata xwe çêke. Lê dema hemahengî hebe, hevgirtin hebe, wê bêtir xelk li me xwedî derkeve û bibîne ku em ji dil ji bo wan dixebitin ta ew jî jî bên cem me. Yanî ez bawer im civakê Tirka li vê derê û ji zû ve ji kevin ve xebatê wan li vê derê her berdewam e, her hevgirtinên wan jî heye, kafeyên wan hene, çi tiştê bixwazî hene weke ku li Tirkî bijîn ne ku li Elmanya bijîn. Yanî em ê pala xwe nedin heta roja dewleta me çêbe ka em êdî tev bigerin. Na. Ji bo em divê em haziriya dewletê bikin. Divê em amadebûna dewletê bikin. Bi çi rengî bi çi awayî bi hemî xebatên xwe bi rengên têkoşîndariya xwe. Em karibin li li ser doza xwe xwedî derkevin biriyên van çalakiyan. Belê ez rê bidim. Hûn dibêjin kek ew jî rêzimanvan Ebdulhemîd Bamirnî fermo mamosta vê derê û têbîniyên xwe û axaftinên xwe bipêş. Vê derê hêja. Ez li derê têbî hêm vê. Navê Konfederasyona Revend û Kurdistanî yê xelet e. Belê, war vê derê ji me re dibêje çima xelet e. Kemek. Ji bo kemîrayê û ji bo her kes bibîne. Abdulhamîd Bamirî. Revendê yê xelet e çunkî tercema herfî ya erebî ye. Em bêtir bi pabend bin bi mijara xwe çêtir e. Mijara semînerê. Belê. Ew jî mecal e ezman e. Belê hêja. Ev ciha madem hebîtin bûçî her neqin em xwe hewceyî erdekê dî dikin. Yanî û heter cihekê melûm me hebîtin Evê ku tên herû li cihî nagerîn, êkser înwanê dizanin, edrêsê dizanin. Ev xwe dibêjin êkgirtina ezmanê kurdî ya xelet e. Çimkî me got me gotineka mezin û got deng ji destekî nahê. Heke ezmanê kurdî bîte êk, dê bîte êk dest, çi deng jê nahên. Ya di jî em gelek lehceyê ne û lehceyê me Hudûdê siyasî, coğrafî yê em ê jê cuda kirîn, me divêt û me nedêt. Eva waqi'ê coğrafiya siyasîya Kurdistanê ye. Em mena wê û gelek tişta em têk nagehîn jî. Û tu gavê têk bigehîn lazim e ev lehce hemî li medresa bihêne xwendin. Ew ew bû êkgirtinê. Ya Kurd li dîv hizra êtînî ezmanê erebî ştol neke. Çunkî ezmanê erebî di wextî de wekî ezmanekî împeryalî û bi pîroziya dînî yê li ser gelek milata hatiye ferzkirin û nûke li joriyê Efrîqiya gelek miletê di vir nava ezmanê xwe yê dayikê yê ku ewilî eve 1000 sal e ew ezman ser hatiye ferzkirin careke duyê wî hatiye nefîkirin careke duyê wî ezmanî di vir nava. Wekî Emazîxiya Mexrîbê ya hemiya baştir nisbeta jêriya Kurdistanê an jî cinûbê Kurdistanê. Yanî ya baş ew e. Her du lehce li her du ciha bihêne xwendin. Behdînî li Silêmaniyê û Hevlêrê bête xwendin. Soranî li Dihokê jî bila bête xwendin û daxilî îmtîhana wîzarî bibî da ku piştguh ve nehavên îhmal neke. Ew jî yek. Êkgirtina ezmanê kurdî heter bikene ê dê bîte egera hindê kulturê kurdewarî yê gelek ciha berze bibît. Êk qamûs wextê çê bîtin dê kulturê kurdewarî yê gelek ciha berze bîtin. Ew û ê girtinê. Çunkî dê zarokek kontrolê li ser hemiyê kete. Me divêt û me nedêt. Me'nayê qamûsa me dihête ber tengkirin an jî ferhenga me dihête ber tengkirin û ew ferheng geleka xerab. Me gotinê mezin e tey an jî ew ê dî ku dibêjin sora dibêne qiseyê nav teq. Me çîrok û ê dî tey. Me Ustureyê hey, me xeyalê hey, çîrok û xeyalê û eqlê kulturî yê hemî dinyayê, berî hemiyayê ji xeyalê û ji ustureyê dest pê kirî, an jî çîvanokê yê ji çîvanokê dest pê kirî û ew heta leheceke tenê em ezman bîta wê bî dê lehecek kontrolê ket û dê ev hemî dê berze bin. Yanî ez xwe digel hindê nînim qet. Seyda şikak jî bi kirmancî daxivin hemî. Şikak hemî bi kirmancî daxivin. Û wextê ku Simkoyê şikak hatiye Silêmaniyê li dev Hacî Şêx Mehmûdê Hefîd. Çimkî bi kirmancî daxift Şêx Mehmûdê Hefîd tiştek destî neda. Tiştek? Tiştek yani tiştek neda. Şêx Mehmûdê Hefîd tiştek destî neda. Û wekî din jêriya Kurdistanê, jêriya Kurdistanê Soranî lehca reîsî nîne. Çimkî di menteqa Soraniyê de sê lehcê tên ji bilî Soraniyê xwe ku Goranî, Hewramî, Feylî. Ev e lehce li wan in yê cuda ne. Û lehca nûker xwe li jêriya Kurdistanê jî ya Şemiya Pitir ev bên Kirmanciya Behdînî ye. Ew jî yekî. Riya em rastiyekê qebûl dikin siyasî tuxîbê me yê siyasî em yê cêk cuda kirîn ev e çend ne û heta eqliyeta me ya aborî û kulturî jî em ê cêk cuda kirîn û ezman wekî hewiya welatîniyê yanî heke ezman tiştekê qewmî bît an yê miletîniyê bîtin yanî dê ew ezman hête xwendin Ev ê fikiriya xelkê pê daxivin ku Kirmancî ye. Êca Kirmancî fikiriya xelkê Kurdistanê nêzîka 85 sedê kêmî ve bi Kirmancî daxivin. Yanî Seydayê gelek cih gotin heta çûye Êrîvanê û ew ê dî ew hemî gotin Kurdê di Libnanê û Kurdê di derveyê wê dî 80 sedê heter ezman tiştekê qewmî bît an yê miletî niyê bîtin Divê bo kirmancî bête axiftin. Ya ya du jî em tiştekî baş dizanîn. Yanî vê gavê heter bêt û bêjna jêriya Kurdistanê wan bêjna Sora. Werin kirmancî binivîsin ekser qebîl nakin. Qebîl nakin hemû ewê Û nûke vê gavê ew yê şerê Behdîniyê jî dikin. Çimkî Ew ê dî dikin, meselen seydayeke hey bi Zirar Sidîq Tofîq doktor e. Di dest avêtiye bernamejekê derê xistî şerê kulturê kevnê Behdîniya dike. Meselen ya nivîsî Pertûyê Hekarî şair nebû. Elmen Pertûyê Hekarî pitir 150 şiira dîwana xwe de ye. Dîsa vay cihekê dî ya nivîsî li Mala Mansûrê Gêrgaşî di tirqew ê her nebû qeşekê îtalî bû. Wê şerê me tê te kirin. Eva hemî hatiye gotin. Ya dî Silêmaniyê lehca Silêmaniyê û Hevlêrê Petrîoyê bûye Farsî. Nasirê Rezazî 2007 Nivîsînek nivîsîbû gotibû ev axiftina vê govê li Silêmaniyê û Hevlêrê tête axiftin Şêx Qadê ya bûye Farisî. Û ew ê dî. Nûçeya nivîsîno dî, ev nivîsîne. Ehmed Ferhadî bêje te bi temena kam li zimanê êstayê kurdî man tênage. Yani nav sal ve çûyî te zimanê kurdî nayde. Taban behsî. Bêje Silêmanî û Hevlêrê ye. Menoyê pitir ya bûye farisî. Çawa ev mirovê dan em tênayde. Ev hemî bira ev bira te zimanê kurdî li ser hikûmetê herêm de bêjitin eve jî bêjitin heta Divê bo Soranî dîte lehcayekê. Ya dî. Ya vegerên xwedî ke te got ya dawî çi bû? Belê. Ew têbîniya dawî te got çi? A tarî, a dawî çi bû? Eva Ehmed Ferhadî dibêjitin yek dan emir yek pî kevirên me min kes ezmanê me nagihin. Ew ezmanê em pê dinivîsîn. Tê nagihin pê daxivin jî. Çimkî bira pirê û bûye farisî yanî Farisî ez çend bêjim vê gove heta 70 salê jî ew ê diye. Soranî yek Soraniyê de kontrola ser Soraniyê. Ya ji wê jî xerabtir. Heta nû ket tezwîr jî kete kirin li mintiqa Sora. Çimkî stranê wan yê di berî nû ket. Ev ê di vê gove Sora dibêne heyran. Ew hemî kirmancî bûn. Hemiyayê tercüme ken kena Soranî. Hemiya. Belê mamosta hinekî kurt ke ji ber derfetê heyfirî xêrî xweş jî. Em ê ji bo te rojekê derfet semînerekê rojekê tu amade ke semînerek bo me em ê ser rawestin. Guhurina alfabeyê. Taban guhurina alfabeyê tiştekê gelekê zehmet e. Çimkî Êkê tora heker ku bêjî dibê me arşîvekê mezin hey dê çawa keyne latînî dê çawa keyne erebî keyne keyne herfêt latînî. Dîsa ve li erebî ew jî ya mezin e. Akademiya akademiyet me yê kurdî bi rastî kurdî nizan. Belê. Mamosta niha me derfet ji ber gelek pirsên te çêbûn heta ji bo bersiva te jî bide. Çimkî an yok erebî xwendî, an yok farisî xwendî, an yok tirkî xwendî. Yani eve û heter tel Kurdistan û jêrik jûriya Kurdistanê, Kurdistan û serî. Bêjin kurdî xînî an de tirkî xînî. Ez bawer nakim xelkê nevê bi kurdî bixîne. Ez newêrim bêjim dê bi kurdî xîne. Çimkî hin hikûmeta Tirkî nexweşiyê bû xelkê kurd çêdiketin û newêrim bêjin. Yanî ku Seyda tiştek got ki ku hîviya yanî hîviyeka mezin bû bes nûke li Cûriya Kurdistanê ez bawer nakim 25 sedê jî ji kurdê me Kurdî baxine. Sala 1988 ê ez çûme Diyarbekirê wextê ku em redîn Enfala. Diyarbekirê xelkê wextê gotî dê çime sîkê dê çim got dê çime çarşiya alişvêrişê ke. Yani dê çim tişta kere. Yani her hindî hatiye herişandin ew mirov. Ew mirov hindî hatiye herişandin. Heta vê govê jî Bawer nake ku ev mubadera hikûmeta Tirkî kirî bawer nake ku ez jî bawer nakim dê bi ser kevîtin. Bila min hêşta hey bes madem Mamosta Abdulhamîd Bamirnî ye mirovekî hêja ye û gelekî dagirtiye aliyê zanyariyê de. Em ê rojekê bo wî rojekê veqetînin bêguman. Me biborin. Zor spas hêja. Belê baş e. Em kêfxweş bûn bi hatina we dubare bikin hatina we. Ez xwe Şamê mezin bûme. Tiştekî biçûkî ne hêja her ser min Ez xwe Şamê mezin bûme. Ez Qamişlo çêbûme ez Şamê mezin bûme. Û 35 sal min Qamişlo nedîtiye. Yani ji mêj de derketim û nişme ziyare jî. Lê zimanê me yê Kurdî min bawer e yanî dîsa jî erê pir gotinê erebî nav gotinê me de hene ev tiştekî normal e ji ber li dibistana li camiata ew Kurdî nebû. Lê babê min pir ser me westiye gelek ser me zor dikir gotineke erebî li nav gotinê me de hewa pir ser me aciz bû me xeyîdî. Dîsa jî me hîfa ser zimanê xwe kir yanî ya okê gotinê erebî di nav de hene lê min bawer e Dewra malbatê pir muhim e. Yani dê û bav pir muhim e dewra wana li ser zaroka. Em zarokê xwe gerek hîn bikin. Yani heta sivî ku em dibistana çê bikin eger. Em piçekî ser wa zor nekin. Valê ye. Belê. Spas ji we hemiya re. Baş. Serkeftin ji we hemiya re. Gelek Sağ Em ê ba her şad. Mamosta Guman Mihsên çalakvan û serokê partiya berê ye, nizanim navê partiya te çi ye. Dem baş. Dem baş. Bi rastî semînareke gelekî balkêş û girîng e. Spasiya mamosta Ednan jî dikim ku xwe di ber vê semînarê de westand. Lê min dixwest ku bêhtir ji me re li ser çawa em ê karibin çareseriya bibînin. Nakokî, kêşe û problemê di nav me de hene, em hemû diyarê ji me teva we. Lê di nerîna te de çareserî çi bû? Em ê çawa karibin wî standerê ziman peyda bikin? Ew me gelekî ji cem te nedibîst. Do nivîskarekî kurdê me yî bakur hebû, navî bi timamî nayê bîra min e, Zametîn jê re digotin. Pirtûkeka wî bi zimanê kurdî hebû, digot cotyarek li Diyarbekir diçê firnê cihê nan. Ji ê ku difiroşê re dibêje bi tirkî ka sê kîlo nan bide min. Kurdî jê re dibêje bi tirkî ka sê kîlo nan bide. Ev salê heştêya de texmîna min piştî Kenan Evren hate ser desthilatê. Yanî em vegerin dîrokê jî heta Quran mane di zimanê erebî de cudabûnê têxine di navbera ziman yanî lîsan û luga de. Luga tabîrekî nû ye û lîsan di Quranê de hatiye. Cudabûnek mezin navbera wan heye. Dibêjin jî li gor wêje û dîrokê hinek dibê bi pênc hinek dibê bi heft zimana hatiye Quran. Usman bin Efan daye hevdu û ê berî ê dîtir hemû şewitandin. Ev jî yek ji sedemê wêna bû. Berê wêna meselen Taha Hisên emîdê zimanê erebî ye. Ew dibêje zimanê yanî edeba cahilî nîne. Fi şi'r erebî kitêbeka wî heye û belkî giha bo wî bi dar ve bikin li ser van gotina wî nîne. Ev çêbûye dema îslamê de ji bo xatirê yanî berzbûnekê bidine olê wan e. Yanî ziman ne bi destê me ye û ne em ê karibin yanî bifikirin bê em çawa bikin. Di baweriya min de ibrî berî ku Îsraîl ava bibe zimanekî winda bû. Ew wan nûjen kir. Romê kitêbeka wî ya muqedes jî heye. Îro gelek ziman çûne lê me kariye em zimanê xwe biparêzin. Ew jî girêdaye bi desthilatê. Yanî tu dikarî bibêjî ziman nabe rêgir pêşiya avakirina dewletê an avakirina hizra netewî? Na, na, nabe. Yanî Elmanya dema Bismarck de û Elmanya anha gelek cuda bûn navbera wan de hene. Yanî bi ji bo wilo Yanî zimanekî stenderî li gor em dixwazin baweriya min de peyna peyda nabe. Em bifikirin em ê çawa karibin wilo têkilîkî bi hev re çê bikin û em bi hev re bi rêkeftin bigihina zimanekî bibe. Yanî mamoste ameje pê kir ino xwendina bijîşkî wana li Sûriya bi zimanê erebî bû. Ji bo wilo jî xwendina Bijîşkî yanî ya tib di Sûriya de paşketî ma. Nekarî pêş bikeve. Ji ber dextorê me nema zanîbûn zimana. Nema zanîbûn zimanê ilim. Nema zanîbûn ilim bi îngilîzî dihat. Yanî Amerîka wextê ava bû ji milata sê ziman pêşniyaz bûn. Portugalî texmîna min, îspanî û belkî îngilîzî û îngilîzî ji xwe re hilbijartin bikin zimanekî stender ji ber welatekî yanî ê miletekî resen tê de nebû. Ez hêvî dikim em nakokiya peyda nekin vê derbara hane de ji ber ew gelekî astengiya. Em bifikirin rêkeftinek çê bibê amaje mamoste pê kir in wela li Silêmaniyê Kurmancî wek soranî bê xwendin. Wekî dî Tirkçe me jî yanî eger Kemal Mistefa Atatürk tîpê nehat neguhertibane Mîr Celadet jî nediguhert. Ji ber Mîr Celadet fişara wî na rewşenbîriya Kurdistana Bakur hebû û wilo li me jî hebû. Me zimanê ew tîpê hanê wergirtin berî wê na hemû ya jî. Curcî Zêdan dibêjin ev wana tîpê Rojhilata Navîn e, hinek dibê tîpê Aramî ne. Ev kêşe gelek in. Em çilo karibin li hev bikin. Em ne çilo karibin bêjin kulturê min zengîntir e ya kulturê tev de ê Kurda teva ye. Lê zarava û împeratoriyat bûn berê ev serdema nû ev dewlet û sînorê anha ji me re danîne. Ez hêvî dikim em alî rêkeftina de herin heta ziman de ew a serkêşiyê ser ketinê. Spas bo we teva. Belê. Te tiştekî zêde bikin lê gelek dewletên Efrîqî hene bi Fransî diaxivin ji ber ku dagirkeriya Fransî li ser wan hebû lê bûn dewlet tevî wê jî. Yanî nabe rêgir pêşiya avakirina dewletê. Heta saziyek çênebe nikare ew heta saziyek dewletî çênebe ziman naye parastin. Ez vê baş dizanim. Kerem bike mamosta Abdullah. Tazî tu jî vê derê ji bo kemîreyê ji bo Belê. Bi rastî gelek spas bû vî babetê evro. Mamosta Ednan xwe pê ve westan û me hez dikir bi rastî jî pispor jî hatibana. Çimkî ziman meseleka ziman, ziman pîçek wekî zanist e. Çimkî ez xwe jî derçûyê zankoyê me beşî ziman û edebiyatê kurdî û li zankoya Silêmaniyê û sala dawiyê min li zankoya Selahedîn li Hewlêrê piştî Seddam Husênî li sala 81ê zankoya Silêmaniyê veguhastiye Hewlêrê. Ew jî ji ber çalakiyê pêşmerga çunkî gelek çalakî li li Silêmaniyê dihatine kirin partiyên Kurdistanî lewma veguheste Hewlêrê. Bi giştî yanî min çar sala ziman xwendiye. Ziman jî xwendiye her serdestê wek mamosta îşaret pê day mamosta Doktore Kurdistan Mukriyanî, Doktor Cemal Reşîd Rehmetî, Doktor Cebar Qadir, Doktor Izzedîn Mistefa Resûl, bi rastî bi rastî Doktore Şukriya Resûl, bi rastî eve nîne nimûneyê mamostayetiyê bûn, nimûneyê kurdayetiyê bûn. Yanî rast e me wî wextî dixwend li Zankoya Silêmaniyê ew ewê dî ji me ew pirs dikirin zimanê kurdî, yekgirtina zimanê kurdî û min gelek civîna jî da, televîzyona jî da, her tiştî min gotiye bi rastî gelek ev zehmet e. Yanî çend tu bîr bikey li yekgirtina zimanê kurdî gelek ev zehmet e. Yekem me çar diyalektên serekiyê ne. Yanî çar leheca. Kirmancî me ye hey. Li ceş kirmanciyê jî devok derdikevin. Meselan bo nimûne eger em kirmanciyê temaşe bikin ya Amedê niha kurdiyeke mamosta bû niza kî bû îşaret pê da gotî baba eve her ne ne kek Ebdulhemîd bû ego gotî nika meznêt me hindek dibêjin ew ê dan emr Ehmed Ferhadî bû kî bû Ferhadî gotî tê nagên. Bi rastî jî nika Kurdiya Amedê welê hatiye. Kurdiya Bota û heta Hekariya ew cudayê nêzîkî Behdîna ye. Eger em kirmanciyê wergirîn, sentralê vê kirmanciyê ku te bivê tiştekê baş baş jê derbêxî, menteqa Hekariya ye, menteqa Cizîra Bota ye, ev menteqa bêjîn Bahdîna ye, heta xwe li Duhokê û etrafê pê û li wan re dide. Ev e yek soranî jî her wisa. Wek soranî me bivêt nevêtin bûye diyalekteka serekiya zimanê kurdî jî. Edebiyatê wê jî her ji sala 1900 1850 yê ji serhildana destpêkirina Nalî û berî wî jî eger em bihîn yê goranî werbigrîn menteqa Hewraman û Helebçe. Yani eve xwişkeka me li vêrê ye. Koçer Hewramî. Bere xwe Hewramî têgehiştî. Eger em bihîn şairek wan werbigrîn Mewlewî ye, Xanay Qubadî ye, xwe xwe Abdullah Goran bi xwe ew ê dibêne Goran Muceddid Şi'r el Kurdî eslê wî Goraniye xelkê Helebçe ye. Yani em neşên Kurd xwe jek cuda bikin. Eger em bihên temaşey Luriyê jî bikin, berî 800 900 sala. Baba Baba Tahirê Hemedanî bi lorî nivêsiye. Ê baş e eger em bêjin lorî ne kurdî bî, kirmancî ne kurdî bî, soranî ne kurdî bî, hewramî ne kurdî, ê ben kurdî çi namînî? Bi rastî divê ez xwe ew ê diyeke min a hey ez dibêjim qenaeta min bi xwe ew kesê bêjît ez kurd im divêt em rêzê lê bigrîn. Madem li vê derbederiya Kurdistanê, 4-5 parçeyê Kurdistanê eger em rexê Kurdistana sor jî bigrîn, bi rastî em Kurd gelekê nexweşiyê de dijîn. Yanî mamostayê îşaret pê da gotî Diyarbekir ew ê diye bêjîn Tirkî diaxivin. Îşaret pê da gotî naxwazim Kurdiyê bixwînim. Mişkîle ne ew e. Kek Ebdulhemîdî bersiv da. Li Iraqê jî, li Sûriyê jî her wasta bûye, li Îranê jî wasta bûye. Demê dewlet li gel xwendinê nebîtin gelek ev zehmet e. Yanî rast e me li Başûrî her ehdê melekî berî 100 salan erê sala 1900 û teqrîben 34ê qanûna ziman a li Iraqê derketiye ehdê melekî heta niha Kurdî heye li Başûrê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistanê. Medrese vebûyne hatine xwendinê. Ezanî ev tişte me her hebûye. Bes mixabin rast e li Sûriyê nebûye. Li Mihabadê û Rojhelatê Kurdistanê nebûye lewma zimanê yekgirtiye Kurdî gelek gelek zehmet e. Ez dibêjim bi dîtina min mamosta paşa roja zimanê Kurdî wê her bibîte du şax. Du şax. Çawa du şax? Şaxek dibîte yek Kirmancî bi Zazakî ve, şaxek jî dibîte Soranî bi Hewramî li rûyê xwe ve ye. Çimkî nikarî tu hemî çika dest pê bike. Ew qamûsa te gotî, ewa te gotî ku eger dest pê bike, ez li sala 1087ê serokê desteka berperek Kirmancî bûm li govara Karwan li Hewlêrê. Me ewî wextî li Hewlêrê me gelek hewl da ferhengeka Kurdî bi giştî derbêxî. Ya hemû diyalekta, hemû diyalekta. Kirmancî, Hewramî, Soranî, Lorî, niza çi hemû hemû ser negirt. Ew cenabê mamosta me Doktor Kurdistan Mukriyanî jî tê de hebû. Wexta debîte gêrma gavanî? Na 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 ne gêrma gavanî hevalê Ebdulhemîd na. Bira mamosta jî axiftineka cor de axiftina xwe de tu her tiştê xwe werbigire, werbigire, tu kom bike, bike ferhengê de wekî xezînekê sinduqekê bo zimanê Kurdî. Bes roj bo rojê tu wan bes tu wan peyva wan axiftina çêdibîtin êkê Soranî bikarbîn, êkê Hewramî bikarbîn, êkê Kirmancî, êkê Zazakî jî roj bi roj wê biçîte tê de. Niha ez hez dikim li Başûrê Kurdistanê niha nizîkbûnek heye li axiftina de. Nizîkbûn çimkî têkelî me heye. Êk ji wana jî tu zanî mişkîle çi ye? Paytext rolekê gelek baş dibînin. Hemî dinyayê de paytextê dinyayê. Boçî paytext dinyayê dibînin? Siyaset li wir e, iqtisad li wir e yanî okomî ekomî li wir e, aborî. Ev hemî herekek çê dibî ku hev re têkelî hev dibin, ziman jî tête guherînin. Ke kerem ke Erebî ya Bexda li cinû li Iraqê mamosta îşaret pê da Quran. Eger Quran eger Quran neba mustehîl e Ereba zimanekê yekgirtî nebûye. Bes ew ê Quranê Luxetel Qureyş bi zimanê Luxetel Qureyş jî hatiye nivîsînê û Emewî Muawiye Umewî ewan jî parastiye û ew ê dîkire wekî mamosta ku ew ê dî jî gumanî jî gotî bi rastî bi rastî jî Quranê hatiye cemandin. Quran xir kirawe. Kê xir kiriye li zemanê Osman bin Effanî. Ew ê wan viyay ev Qur'ane lê çêkir. Ew ê neviyay hemî sotin, şewitandin, sutandiyan. Bo ew ê hîç nemêne yekek rojekê bêjîtin. Ne tezwîr ketiye di Quranê de. Ereban lewma wan zimanê xwe parast. Niha ez xwe qet bi qet yê reşbîn nînim beramber paşeroja zimanê kurdî. Bi heqîqet jî zimanê kurdî ji xeterê derket. Ji ego em dibêjîn li în'aşê derket ego êk emeliyata dilî diket an ya serî diket li în'aşê dimînî 24 saet çend roj. Na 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 zimanê kurdî qet namirî. Zimanê kurdî min bawer heye zankoyek Kurdistanê peyda bûyne, li Bakurî jî peyda bûyne, Rojavayê jî peyda bûyne. Ez tiştekî dî jî wiha bêjim, bi rastî divê vê peyamê jî mirov bigehînîtin. Zimanê kurdî li diyaspora kengî bi hêz ketiye û bi quwet bûye, bi rastî jî piştî xelkê me yê Rojava hatiye Ewropayê. Buçî birat malê xwe de bi kurdî diaxive. Rast e, peyvên erebî, wişê erebî tê de ye, bes rêz li zimanê xwe digirin. Ev e gelek girîng e. Wekî me, em li Iraqê, li Kurdistanê hatîn, li malê xwe ew ê kirmancî bît, ew ê soranî bît, ew ê hewramî bît, lorê malê xwe de gel zaroka bi zimanê xwe diaxivin. Kurdî tête parastinê. Lewma niha li Bakurî jî were. Xilas. Niha bawer bikin em hemî bi hêvî ne ev projeye serkevî. Ser nekevî jî wê her zimanê kurdî bimînîte. Yanî ji wê xeteriyê derketiye. Ji wê xeteriyê derketiye. Bes çi ye? Em ew e, ev statuyê me li Rojava jî çêbît û li Bakurî, Rojhelat jî zimanê kurdî gelek gelek baş e. Gelek baş e. Ewelen ji zemanê Serok Şehîd Qazî Mihemed û heta niha jî kurdiyek perfekt tête nivêsînê. Temam. Bi lehca mukriyanî ye, bes lehca mukriyanî jî gelek nizîkbûn tê de heye ji kirmanciyê jî û ji soraniyê jî. Ew jî gelek girîng e. Lehca kirman, lehca mukrî mamosta, lehca mukrî. Û heta doktore Kurdistan Mukrî jî eslê wê ji xelkê Mukriyan a Rojhelatê ye. Bavê wê yek ji zanayê Kurdiyê bû Giyo Mukriyanî. Niha jî peykerê wî li nav Qel'a Hewlêrê de danaye li dîwarekanî. Û mavê wê jî Husên Husnî Mukriyanî baştirîn û kevintirîn rojnamenivîs jî bû û mêjûnivîs jî bû. Lewma bi rastî divêt em rêz li hev du bigirîn. Şaşî de hebin. Her yek divêtin wellahî min baş im, zimanê min baş e, lehceyê min baş tamam. Tu jî heqî bes ez jî heq im, tu jî heqî, ew jî heq e. Em hemî heqî, divêt rêz li êk û du bigirîn. Çimkî eger we nedîtin, dijminên me jî vî tiştî werdigirin. Yanî bi firset werdigirin. Mesela bo nimûne niha Tirkiye çi dikeve? Tirkiye dibêjî na, zazakî ne kurdî ye, zazakî zimanekê dî ye. Dê baş e eger zazakî ji me vekir. Êzidiyet ji me vekir bi navê Îslamê ve. Dê baş e. Îran jî dibêjîtin Baba Tahirê Hemedanî ne Kurd e. Bêjîtin Hemedan e lor re em çêtir tê digehîn. Ê baş e Hewramî jî nemînîtin. Yanî bes çi ye? Bes Kirmancî û Soranî bimînît na. Di nav reweştê rewşa Îraniyan, Farisan dibêjin Loristanî netewekî cuda ne ji Kurdê. Loristanî erê ew jî dibêjin em e ne Kurd in. Ê baş e Lorî ne Kurd bî. Êzidî ne Kurd bî. Zaza ne Hewramî ne Kurd. Ê baş e em Kurd çima in? Mana em di xwe xapînîn. Em haşa direwa digel xwe dikin. Na na. Divê bi rastî em gelek rez li hev du bigirin. Barzaniyê nemir di şoreşa Eylûlê de, temam ez zarok bûm ew bûm bes baş bîra min têtin, ewî digot bi tinê bes bû serkeftina doza Kurd û Kurdistanê bi çi giyanek diaxivî biaxive. Digot bes serkevîtin. Bes serkevîtin, Kurdistan serkevîtin û rastî jî wek kek Rêberî jî hinek îşaret dan. Dewletbûn yanî zindîbûna her tiştekê neteweyî ye. Bi yek biryarê ku dewleta te hebe, bi yek biryarê bibêje zimanê xwe kurdî weke zimanê kar. Wê her kes neçar be ji bo bixebite, ji bo pere wergire. Wê bi ve derê zimanê xwe. Li vê derê ma em tê tên bi şeş heyva bê bê eins derdixin dibin elmanî zanin û û diçin nav kar. Zimanekî biyan elmanî. Ji ber zimanê pere pere pê ve girêdaye. Berjewendî pê ve girêdaye. Bila bila zimanê me yê kurdî be zimanê berjewendî û kar be. Wê tu bibînî kurdê te yê hemayê wê xwedî lê dikin. Yê li rêberî yê Qamişlo wê xwedî derkevin. Ji ber zimanê kar e. Ji ber bi yek biryar ger dewleta te hebe bi yek biryarekî siyasî wê xelkî vegerê zimanê xwe. Belê ew tiştek din jî heye ger bihêne Almanya Almanya niha ger em bere xwe bihêne Almanya başûrê Almanya ya alê Bayerê diyalekta wê gelek gelek ferq e gel ya Nordrhein-Westfalen gel ya Berlînê gel ya Hannoverê gel ya Hamburgê gelek ferq e. Ber çi ye? Dewlet wan heye. Ew dibêne Hochsprache. Hochsprache wan dirust bûye. Em Kurd jî bawer bike ew ê bibîtin. Bes muhîm ew e yekgirtina me Kurda hebît. Wek mamosta jî gotî dilê me jî niha xweş e. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhelat serokêt me, siyasetmedarêt me gelek nizîkî êk e. Yanî gelek duhî Serok Barzanî xwe di xîtaba xwe de di statuya Hewlêrê jî de gotî. Gotî em niha ne bes piştgîriyê dikeyn, em hemî destekê dikeyne vî projê aştiyê li Bakurê Kurdistanê. Bi rastî dengî xêrê ye. Ez dibêjim kilîla, kilîla dûza Kurd û Kurdistanê Bakurê Kurdistanê ye. Demê Bakurê Kurdistanê rizgar bû, rizgar bû, azadiya xwe wergirt, statuyek li wir çêbû, bawer bikin sê parçê Kurdistanê wê bibîte yek, Bakur û Başûr û Rojava. Dimînîtin Rojhelat, boçî Rojhelat? Çimkî Rojhelat ew ji kevin de împaratoriyeta Sasanî bûye. Ji şerê Çaldîranê 1514 Kurdistan bû du beş. Du beş. Li zemanê Sultan Selîmê Êkê eku eku gel mîrê me Kurda, zanayê me Kurda, serokê me Kurda Mela Idrîsê Bedlîsî bi dehan bi dehan îmaratê Kurdî çêbûn. Mîrgihê Kurdî çêbûn. Nizîkî 16 mîrgeha wî zamanî çêbûbûn. Ez mixabin eynen firtûfêl li me Kurda hate kirin. Yanî me hindek îmarat hebûne mîrgeh wekî hikûmeta bûyne. Meselen mîrgeha Botan tu bigire, mîrgeha mîrgeha Rewandizê bigire, mîrgeha Badîna bigire. Bes mamosta qala medresa medresa ew ê jî nekir. Medresa Sor. Ne ne ji bilî temam medresa Sor ya medresa Amêdiyê ya Amêdiyê medresa Qubahan hebe berî 600 sala dirust bûye mamosta. Medresa Qubahan. Li zemanê Mîr Husênê Mîr Husênê Mîrê Behdîna bûye. Husênê Mîrê Behdîna. Mîrê Behdîna bûye. Medresa Qubahan niha jî kavilê wê maye mamosta. Û tiştek dî jî efû te ew ê dîkir ew ê diya gora Memozîn û ew jî ne medresa sordane ew li cihekê nêzîkî Cizîrê ye. Nêzîkî Cizîrê ne. Ez xwe jî çûme ser gora wan jî. Bije lewma bi rastî divêt em yekgirtî bîn, heşî hevdu bikin, zimanê Kurdî jî bi rastî bi hev re can e. Û me gelek zemanê we jî girt rast e em kêmek hatî bes têkeliyê Tu li vir nebûyî me behsê gelek tiştê te jî kir mamosta bi bi başî yanî û hîvîdar hîn ev tişte berdewam bihêne kirinê. Mamosta kerem ke. Rojekê jî dê bû te mamosta ger welê hev rastî sirekê wergirî navê mamosta ji ew yekê bû bikin semînarekê. Gelek gelek spas. Kerem ke mamosta. Nivîskar Sirê Eyhan ji Bakurê Kurdistanê. Kerem ke hêja. Bi rastî û em bijin em yekîtiya nivîskarên Ereban em bijin Helebê bûn hemî der Ereb bûn bi Xwedê wextî çalakiyek çêdikirin bawer ke ji min 15 heb nedihatin bawer ke ji min. Yanî ev meselên çalakiyên rewşenbîrî hejmarê xelkên hezkiriyê wê hindik in. Ji ber tiştekî bijardeyî ye ne tiştekî wisa gelerî ye. Tiştekî bi zanînê ve girêdayî ye. Kerem ke hêja. Dost heval serî de. Ez li cihê Kurdistan TV û Mela Mistefayê Barzaniyê Nemir spas dikim. Ez hêvî dikim va cihê me li Düsseldorfê bibe adresekî me û car cara werin cem hev. Ha meselê ziman pir meselekî dûr e, kûr e. Ew tirk bi xwe 100 sal in li ser hukimdar in, zimanê wan jî kurmanc û ermeniya çêkiriye. Hîn nav bera xwe de zimanekî xwe yî paqij tune ne. Vê em xwe re nekin meselekî girîng. Çimkî kurmanciya me ne mesele li nav bazêr, nav bajêr û nav alişverişê bi aboriyê nageriye. Ew li her derê me dagirkera sinir xistinê gotine nere jêr nere jor. Vana pirsgirêkê mezin in lê dîsa jî em gî hevdu fehm dikin. Li Bakurê Kurdistanê mîneke heval anî ziman dimilî û zazakî û kurmanciyê serekî girîng in hene. Ne mesele girîng e ki merî giraniyê bi ser yekî de bira hukimdariyê ser yekî din bike. Belkî di ez dixwazim li hevala car caran ki semînera çê dikim bira ez bi xwe jî dixwazim têgihîjim. Bakurê Kurdistanê hetanî Kenan Evren ev mala xwe de kêmasî kurmancî xeber didan. Li Kenan Evren hat ser li sûka jî qedexe bû li hepisxana jî qedexe bû. Ew te digot nanekî bi tirkî min bide. Ew navê pirtûkekî ye. Ew heval diçûn dihatin hepisxanê zindanê bûy ku kur kulfetî xwe re hevalê xwe re hevjînê xwe re xeber de digot tirkî fehm bike, tirkî xeber de, tirkî xeber de pir xeber de. Li zindana Zugila re xwe ya nivîsandibû. Îcar hevalekî diya hevalekî pê re tim gotibûn ha bê ha bê ha bê tiştek serî wê de nemabû tenê di serî de mabû Ehmed tu çawa yî? Yani Ehmed nasılsın? Tenê hin kiribû Qember nasılsın? Qember nasılsın? Kilgû Qember nasılsın? Ew qala her tiştî dike. Meselê me jî va gerekê Kurd me gerekê berpirsiyarê me ronakbîrê me Kurdê me yê Bakur fehm bikin. Niha ez bi xwe berferatî me. Vê hêlê berferatî me hêla Semsûrê ew hê hemberî me Sêwreg e, Amed e, Diyarbekir e. Niha li berî hetanî berferê her kes bi kêfxweşî divê ez Kurd im. Ama berferat em kirine derekê Semsûr, Meletî, Meraş fedi dikin ki bê em Kurd in. Îmanê wan ê Serhedê ê çarkoşe ye. Bi kêfxweşî divê em Kurd in. Ê me jî em divê em bibin Tirkekî baş. Yanî gerekê vê hevalana gî fehm bikin meselekî kûr e, meselekî jî bi 10 salan jî ew nabe. Ez werim ser meselekî kûr na hevalê me şoreşger terin Bakur Başûr di wir de kampa çê dikin bi rojan bi hev dikerin. Di hefta bi ser xeber didin, mijar didin, destê xwe lê dixin Marx, Lenin, Sovyet, emperyalîzm, ma Çîn üç dünya ye, sê dünya sisiya ne, em giraniyê bi kê din dikevin hev wir de û paşî çend hevalê pêşketin tev diçin cem Serokê Mela Mustafa Barzanî. Dibê wela hal meselê me xwe ye. Me re vê meselê safî bike. Dibê derdê me çi ye? Dibê ew dibê va, ew dibê va, ew dibê va. Dibê kuro werin karê îşê xwe bikin. Siftê welatekî xwe re çê bikin. Paşê hîn dixwazin bi kîjan partiyê bibin komünîst bibin. Ez siftê xwe re malekê çêkim. Yani va tiştekî pir girîng e. Ez ê ez ê tiştekî kêfxweşî bi we re bêjim. Profesorekî Wanê dixebite, Zankoya Wanê. 5-6 sal in em di têkiliyê de ne. Pirtûkek pîroz çêkirî. Pirtûkek pîroz çêkirî. 365 alim, edîb û şairê kurdnivîs. Li alî welata kom kirine, ew navê kirine pirtûk, ew pirtûka hatiye belakirine, çapkirine, di kirine di cîlda, ez texmîn dikim pêşerojê çend salî çinda ê her çî berdewam bike, em xelkêkî nas dikin. Marx, Lenîn, li Brezîlyê çi bûye, Nîkaragûayê çi bûye? Ême em Kurd, Kurdê Bakur, em fedî dikin nav nasê xwe û giranbihayê xwe û lehengê xwe nas bikin. Em wane giya nas dikin. Ez bi xwe li bajarê Osman Sebrî me. Osman Sebrî 90 kîlometre dûrî min e. Li bajarî ne. Osman Sebrî min kî çav nas kiriye? 25 saliya xwe de min nas kiriye. Heta 25 saliyê min gotiye Osman Sebrî lawa eşqiya kir. Boy namîsê çûye serê çiya. 35 saliya xwe de min fehm kiriye ki Osman Sebrî lehengekî Dîregekî dîrokê Kurdistanê ye. Mêrik xebat kiriye hetanî jêr û jûr. Bi axalixiyê dest pê kiriye gotiye mermalê xwe gotiye em ê te bikin serokê eşîrê. Bi vî avayî perwerde kirine. Mêrik ketiye hepsê derketiye. Çend sala çinda yekî li hepsê de pê re gotiye ki Law tu axayî tu dixwaziye Kurda re axalixiyê bikî û axalixî jî dijî însanetiyê ye. Tu bûyî kurmancek giya bixebite. Ew got ez vegeriya mal wê şinda dest bi dostaniyê û kurdîtiyê kiriye. Yanê paşê paşê jî Çir bûye, çir bûye, çi bûye? Çend partî ava kirine, bûye serokê çend partiya. Çi zulm li wî kirine heta şandine Magaskarê. Di Magaskarê vegeriya hatiye. Ew pir kurmancê me çûne cem wayî, nan vexwarine, şîn xwarine, kinc xwe guhartine. Gotine ew bê Osman. Heqê xwe helal bike em terin Ewropa. Divê kurkur û hîlen Ewropayê de xelas bibin. Kokê me sax bibe. Osman Sebrî kur kulfetê wî belkî zarokê wî jî hatin Ewropa ew bi xwe derneket. Ez jî ser şorekê wî hatim ser heşê min hatin serê min. Mêrik 83 salî bû. Rojnameger lê dipirse, divê va mesele çi ye? Divê qusîrê ne li bibirîne, ez nika rastiyê bêjim. Yaw tu serokê partiya yî, deh partî te ava kirine, te çiqas hikmatê tirka te derb lê xistine, tu vir mirovekî lê hatî, tu lehengî kurmanca yî, hîn jî tu divê ez ditirsim ez bêjim. Ku tu bitirsî kê bi derdê me bîne ser ziman. Ji bo vê gerek em her kurdek berî pêşin dîroka xwe zanibin, dîroka xwe fehm bikin, mirovê xwe fehm bikin. Her mirovekî me 150 derb xwarine. Her. Kurdekî ki kevirek avitiye dagirkera bûy Kurd û Kurdistanê gerek em destê wî maç bikin. Em nebên ew fikra wî olî ye, fikra wî tiştekî din e, fikra wî çep e, fikra wî rast e. Tenê ke em bên ew li hember dagirkera xebat kiriye nekiriye. Ji bo Kurd û Kurdistaniyê biratiya Kurda, hevgirtinê Kurda dest daye hev, dest dirêj hev kiriye nekiriye, em tenê li vê binirin, em destê hev dirêj hev bikin, em Kurd gî ji bo xwe bixebitin, bo Kurd û Kurdistaniyê bixebitin, bo hevgirtinê her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî biratiya Kurdan. Ez bi xwe çar sala, pênc sala nexweşxana darinî ye. Ez bi xwe xebitî me. Min şixul kirî, ez zilamê hikûmetê bûm. Boy wê gerek meriv psîkolojiya me kurmanca her çi rind fehm bike. Em berfere bifikirin ew gî mirovê me ne. Em kesî kêm nebînin. Ew pir kurdên cihê min hene. Ez 20 sala ber vê ez li tev tena kurd bûm. 80% min tirkî xeber dida. Kurmancî min xeber dida lê 80% kurmancî bû. Îro hîn dest min de ez karim sê saeta kurdî biştexim, xeber bidim. Yekcar yek tişt nên bîra min, ez navê wan bi kurdî nizanim. Ew tev û bira tev hev dibe, vê jî bibirînin. Ê her çi baş bibe, em ê her çi hev di fehm bikin. Şamê pêşerojê her tişt tiştê pir xweş em bi tev çêbikin. Belê mamosta tu karê bersiv bi kurtî bidî jî berdema me jî heye. Başî berî derkevê ji wênekî li vê Belê. Em weka tekerem pir em gelekî dirêj nakin û tiştên bêhtirê tiştê va hevala gotî ez tev dîwar bibim yanî ez jî lêgê xwe dima pêşniyarê wa û têbîniyê wa. Heke tiştên tiştên hebin wek zerarkirin wek ayê ser bisekinê wek têbînî me mamosta Amrocînî ji ber kesekî xwespor e bi zimanê kurdî ev meseleyê got pêşeroj ew cihê mumkin e bine di zeravê sereke yanî soranî û kurmancî li axirî. Hevalekî dî got çawa mesela hema tîpê kurdî bibine yek û sora hîç qebûl nake bi rastî ew mesela hesasiyeta zarava yanî tişta ez tê gihayîm û tişta min ji we hevalê va mamosta min fêm kir yanî ev diktorê cama çend cara çûm Kurdistanê xort û keçikê min wê dixwendin muhim Me dîtin hineka ji wan qebûl nedikir ku tu danûstanê bikî li mesela zimanê kurdî. Yanî mamosta nav li anî mesela yek ji wan Şikriye Resûl. Li Duhokê di fîstîvalê de em 250 mêvan hazir bûn 2005 ew yek ji wan rabû yanî jê hatibe wê şerê mekiriba. Çima xwazin zimanê kurdî eger diçêbê çon bigirin û em qebûl jî nakin, em li wer jî guhdarî nakin û çênabê careke din bêjin, çênabê em em nêrînê xwe bêjin. Însan heta doktora camî ye. Dibêje me tarîx çi em bêjin ku kurdî? Kurdî heye. Ev niha diştexilin kurdî diştexilin. Hûn ji xwe re Bijî me got çareserî çi ye? Got çareserî kurmanc xwe bi elmê kurdî eva hûn bi nav lê dikin soranî temam. Yanî divê 70% ji miletê kurd 75 xwe ji bîr bike bes bi rêya Şikrê Resûl heye. Yaxî ma ev çi ma însanî têgihiştiye. Jingî ve ew jin ji çavê min ket. Çawa bêjî bila kurd tev de zimanê xwe ji bîr bikin tev de bi elm xelas ma zimanê kurdî heye. Soranî ye. Hûn jî xwe bi elmên soranî û tema. Yani tiştên hene bi rastî yanî şêmho ez xwe tê nedigiham. Çawa yeka însaneka diktora camî vê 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 guh tesewirê dibêje vê ji me vê nêrînê ji me re bêje xwe. Kurmanc tev de. Sêr bê kurmanc e, sêr bê miletê kurd xwe ji bîr bikin û weka mejiyê xwe bişûn, werin soy soranî ji xwe re fêr bibin û çend bajan bava bigihane. Bicê bi rastî ev meselên hene bes çeka wek pêşniyar hema bi kêmayî mana ez baş li Zaxo Dihokê mama lê Demekê ji wan karê bazirganî jî dikim, ez ticaret dikim, wan çarê bazir wan ez baş têgirma. Wek hebim ser dixebim. Hema bi kêmayî kurmancî li başûr bi latînî hatibe nivîsandin. Ev qonaxa yekê wê tişeke sehl ba. Yanî ne emletê me ne aciz e. Mana dîsa çi wetî Rojava çi Bakur çi Dihokî Zaxo em va cihên dî heta mantiqa Berzan û Şingal va de weke me em bi hev diştexilin. Pêşeroj li cem me ez weke baweriya me pêşeroj ya spî latînî ye. Zimanê dinyayê, zimanê kompîter, zimanê enternet, zimanê cîhanî latînî. Ez bînim ev tîpên latînî gelekî xweş in. Belkî mamoste çek bo min ser nivîsa Kî bû ji we nizanim. Yanî wela bi kurdî zehmet e. Ev bînin hesan e. Çima? Zimanê kurdî wextê bikaranî wê tê nivîsandin û wextê nivîsandin wê tê xwendin. Yanî niha latînî ev ev meseleya gelekî xweş e. Yanî belkî yek ji xurtbûna zimanê kurdî yê rehmetiyê Celadet Bedirxan Beg Merdanî Wextê xwendin wê tê nivîsandin. Wextê nivîsandin wê tê xwendin. Ev çekê gelekî xweş e. Niha va zimanê jî ne wilo. Niha were elmanî çend rengê iş hene. Belkî sê çar renge iş herfa iş tê nivîsandin ne. Issa, usitsî û yanî sê reng sê çar renge iş tê nivîsandin. Herfa iş bes. Bes kurdî xweş. Issa û işaret bine tamam. Yanî Ev mesele henê xwedbûnê dide ziman. Belkî ez niha bêj pêşniyar hinek mayî ebcediya Celadet nîn, ez ê bêjim wala yek hinek ser bi sekin ji xwe halo bi rê ve diçê. Lê belkî tiştên dî her min xweşiktir meselen neqeba G û K de G heye, ker heye, ke. Ew ke mesela îşaretek jê re hebe mumkin e îşaretekî tiştekî wilo hilûlin jê re hebin. Got li weke pêkenîk yani weke nikte got de serê cê xwe bes benî wala tîpê kurdî kêm e weke niha me gotî got çi ye? Got ker heye ê denga nakî û ker heye. Ke çi ye ke mesela ka an ê ke ke. Got derê xwe xwe dişt tazî ser xatira yê ker em zimanê xwe biguherin. Hema yê ker jî bê ker û xilas. Lê bi rastî belkî tiştî wilo hebin. Dibêje ke ku tu he jî bidî ser bê ke. Ne muhim ev vêce ev tifaq jê heta niha ne heta niha wilo nehatiye nivîsandin. Bes pêşerojê tiştî wilo biçûk hene bes bi rastî Yanî hatiye gerehaya Celadet hatiye Almanya û çû Ewropa hemû dibêje ev ev tîpên hene kêyî me nayên. Kêyî me nayên. Heta vîdyoya cem xwe pêk aniye mala wî ava û Xwedê cihê wî bihişta rengî bike. Em gelek memnûn in hatina we û em zor spas dikin. Em we spas dikin jî, em mamosta rêzdar Ednan Beşîr Resûl jî spas dikin ji bo amadebûnê wî, ji bo ewqa zehmetiyê ku rê de dîtî heta gihiştî vê derê. Em temenekî dirêj jê re dixwazin û em gihan dawiya vê çalakiya xwe. Her şad bin heta çalakiyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xêr roja dev nehey mehê bîr nekin dev nehey mehê bê mehê li Düsseldorfê nêzî Bahnhofê civînek me heyî em birêz Rebon jî Helbesta bixwîne keça min pêşengê vedikê pêşengê wana em heval jî Kurdî helbesta bixwîne ê temboyê xin kilamê mêranî bêjin hema nêzîkî Bahnhofê û ku dev nehey meyê. 19 meyê nîv roj piştî nîv roj şinda. Ama konu ve 800 metre. 800 Abdullah که هو بسيا كان. هذا مش المال. لا لا يعني Kake rêberê pekê hinek wêne çi bigirî.